Televidente oyentenan felis felis tardi. Awe 22 di maart nos ta desea bo tur pero tur tur kos bon pa e atardi aki i alabes un bon probecho pa esunnan ku ta bai kome i esunnan ku a kaba di kome tambe ta spera lo bo a disfruta di bo plato. Nos tin un siman òf un dia bastante informashon, kargá kargá ku informashon, i pa mi ta un plaser un bia mas atrobe pa duna bo tur loke ta trata e notisianan deportivo. Komo invitado nos tin awe Tio Eddy i tras di kòntròl. E portugues. Awe nos ta bai habri mesora mesora ku un kansion di Komper mirando ku nos ta den Nos ta, nos ta den e ambiente ke tu bai di Rincon aki. Dus nos ta ban habri e atardi ku un kanshon di Grupo Komper. Na konsebi mi na Rincon mi mama ya komplikashon mi mayornan subi avion pa bai drecha e situashon. Kisas mi no ta un boneriano pero si un rinconero. Dia nos a regresa mala lenga laga sa yu di Ruby ku Benita ai e no ta un boneriano. Hey, danki un bia mas pa keda kargá, klabá na bo radio Voz di Bonaire 94.7 i esunnan ku ta sigui nos tambe for di kanal 74 di Telbo. Nos ke probechá manda un saludo tambe pa Erika, Wotty, Renny i Crusita di Bus. Crusita tin lumpia oe? Crusita Bus. E tin lumpia oe? Na keda kas. Na keda kas. Ok. Bo mesa awe nos tin notisianan di tur loke ta trata ayera aya na veld di Rincon. Kaminda tabata tin un suseso no masha bunita, pero nos ta bai tin tur pero tur informashon ku nos por a logra di haña pa abo ku ta sintonisá 94.7 i kanal 74 di Telbo. Nos ta bai kuminsá mesora ki Juventus a bandoná stadion. Nan no ke hunga e enkuentro di awe òf di ayera pasobra no ta tin sufisiente lus. Rèfrinan ta riba tereno, Real Rincon tambe ta den stadion ainda. Djaluna último, fecha di 21 di mart 2022, Dos partido bálido di kampionato regular di FFB i FWNB mester a bai entre Real Rincon i Juventus. Ta asina ku ora e ora yega pa Juventus entregá lista a bin konstatá ku Juventus no ta sufisiente òf no tin sufisiente hungadó. Tabata tin sinku hungadó i un kiper presente, mas ku esei no tabata tin. Real Rincon, ku tabata tei presente, a subi tereno i e rèfi a pita pa e partido habri i tambe mesora finalisá sin Juventus riba tereno. Asina Real Rincon ta gana ku skor di 3-0. E argumentonan ku Juventus a usa Ta ku e lusnan no ta sufisiente i esei ta e motibu ku nan no a hunga. Pero nos ta bai tin informashon kual nos a logra kòmbersá ku señor Luti Balentin, presidente di FFB, i el a bisa asina ke. Nos ta sinta ku un situashon un tiki ferfelu na e momentunan aki pa loke ta trata e wega dja awe. Ayera nos un partido di futbòl ku si kaminda ku e e tereno tabata tin sierto reklamonan di parti di e lusnan no ta tira bon sierto vleknan skur, pero e wega tuma lugá ayera. Anto awe nos a sinta ke di dos wega ku mester tuma lugá i bo tin ekipo di Juventus ku no ta subi tereno pa motibu di e situashon di e lusnan. Ke abo komo presidente, ke abo Si, a nos wak den e kamera. Basharry da Silva piloto no rabia ku nos. Feliciano tampoco no rabia ku nos na studio ya. Nos tin Luti si. Si Luti, ki bo por bisa nos di e situashon ku nos ta haña nos awe ku e. Bon, e situashon, bon, e situashon ta ayera tabata e vèlt tabata di pero awe si e klaridat ta kompleto. Wak tin hende no, bo mester bin tira kulpa riba kos. Si bo no tin tim, bo no por bin hunga bala. Pasobra bo mester a manda bo lista mashor, niun lista drenta den. Pero komo no tin tim, bo no por hunga bala, hende ta bo mester tin diesocho hende aki den. Ora ku bo tin shete, ocho hende, bo por hunga bala tòg? Ke mester lo nifiká ku. E motibu ku e wega lo bai para pasobra ku Juventus no ta kompleto. Sí, anto ta refri ta esun ku ta disidí ku FFA ku ponga bal òf si no. No ta niun ekipo. Ok, awor aki ki ta bai pasa ku e partido pasobra arbitro a kaba di fluit i inisio dje partido i mesora tambe nan a fluit ku e partido a terminá tambe. Bon, nos tin regla ke men di ku un tei ba pèrdè tres palabra. Esei ta regla di futbòl. Sí, sí. I mirando e situashon tòg ku nos tin di e lusnan, kon ta bai para ku esaki pa futuro? No, no, wak e lusnan, como nos ta mira awe ta super mas mion, pero mañana ta bolbe bira mas mion trobe, ke menti ku esei lo bai bira problema. I pa djarason, Pa djarason ta kompleto. E mester ta kompleto. Kompleto, kompleto, si. Nos a komprende ku ta un problema ku tabata tin ku un breaker, algu asina di. Sí, pa e pa un un pa pone e lus mas. Pa pone e lus ende. Pero nos a stèl e we, nos a stèl e lusnan di manera ku klaridat ta tur kaminda. Ya, no e ta jammer si ku kampeonato ta habri ayera ku un kantidat di públiko kuater piku persona paga pa mira un partido ku a drei aki den e stadion ayera entre Vespo i Estrella ku a kaba empatá i awe kuminsá tin e di dos partido anto nos ta haña nos tòk un situashon ku e fanátikonan ku a paga nan no tur no a yega stadion ainda pero awo ke nan ta sinta Ke situacion aki? Ki ta pasa cu e e e fanaticonan ka paga e wega pa mira e wega? Bon, nan tin cu gana san bek, loke men tin otro manera ke men tin na paga pa mira wega, no tin wega, pero wak nos reglanan ta bisa bon cla, ke men di na momento cu bo no por cera bo bo ekipo no por cera, pero bo no tin ekipo ke men di wega para pa bo falta, so ta niun ekipo ta dicidi cu wega ta sigui of no, esey ta referee ta dicidi, anto cu referee dicidi ke wega tin sinti ke ekipo no bin ekipo tin cu carga consecuencianan. Ok, i tambe nos a hiba kombersashon ku un miembro di Juventus, señor Bernabela, i nos por skucha tambe su vershon pa loke ta trata e wega di futbòl di ayera. Si yega kinan nos haña nos ku un situashon kaminda ku di parti di Juventus no a presentá riba tereno pa hunga e partido awenochi debí na sierto Inturgensianan ka sosodé. Ki ta e motibu presis di esaki? Wak, e motibu principal di esaki, Reni, esaki ku ta pasa ayera, nos hopi di hungadornan mi wak e wega, e partido ayera, nan a wak e situashon di ayera. Nan a avisa mi ku nan ta bin Rincon, si e situashon ta mesun kos, nan lo no bai hunga riba e tereno. Mi tin hopi hungador yòn, nan no ta bai apseptá pa bai hunga riba e situashon manera ke ta awoki. Kiko presis ta e situashon dje tereno? Ayera ayera ta tin e prome partido a tuma lugá entre Estrellas i nan tambe a mira e situashon, pero tòg nan yega no a un akuerdo ku nan tabata ku nan ta hunga e partido tòg. Wak, Reni, kiko ta pasa aki na Boneiru hopi biaha bo ta laga e kosnan bai. Mientras tanto ku nada no pasa tur kos ta okey. Ma semper Tin team kere hunga, nan a hunga. Ma si algo lo pasa, ken ta responsabel? Tin oke nos ta birando profesional, nos tin match commercial. Nos tin tur e konek, e trabounan di match commercial, disidí riba koki mesora, ki tefe man, ya bo sa kiko ta bai pasa. Ayer el a bai, en sa bai. Komo ami un arbitro ayer, ami lo permití pa fluit e wega mes. Bon, awor ya e partido no a tuma lugá, Juventus no a presentá awe i e arbitronan a pita Inicio di e partido y finalisa e partido tambe. Ke ke esaki ta bay nifica pa Juventus awor? Kit ke ta e stapnan cu boso ta bay tuma? No, locual e stap cu nos ta bay tuma na e momento ke un carta lo bay den pa FFB, anto de dor e carta lo bay tende kiko lo bay pasa, motibo pakiko Juventus no a hunga. Bueno, motibo, den e caso aki ta motibo di e luz. Pasobra den un conversacion nos a tin ke presidente ta bisa cu Juventus no a sera. Ora cu nan a manda pidi e lista di hungadornan, esey no a bay aden. No, esey mi a bisa en principio. Hungadornan a bin feyera, a bin wak e situacion na Rincon, nan a taki bou fe trimpan. Nan a taki bou, nan a wak e situacion fe trimpan, cu ta luz a bay, luz a bin, mesun col a keda, anto nan a dicidi nan ta bay keda aki bou pa hunga futbol mas. Pero. Anto esey tambe lo hala nan orea tambe pa wak pakiko nan a bay mesora tambe, nan mester keda te ultimo ora. Pero señor Bernabela, normal den un caso asina ki bo ta yena bo lista di hungador, bo ta mand'el den y bay riba e parti di protesta cu mientras tanto cu e claridad no ta suficiente boso no ta subi tereno. Pero cu tur bo hungadornan hunto cu bo. Corecto, ma den e caso cu mi a explica bo nan a bay, anto di momento cu nan a bay mi no por yena e lista e ora ey, mi no por completa e lista e ora ey. Un manera nan ta ta trimpa nan ta ta ey, mi ta tin tur mi ekipo completo pa hunga awe nochi. Muchanan ta hopi entusiasmo pa hunga futbol. I ke men den e kaso awor aki boso bisa boso ta bai manda un karta pa FFB. Korekto. Pa bai atendé e parti aki. Korekto. I FFB a primintí ku e lusnan lo bai wòrdu drechá pa djarason. Drecha nan lo ta hopi bon Renny e ora e futbol por drai hopi mas mihó. Ora bon sa bira profesional nos por keda wanta cos cosnan bira bira un tiki mas profesional Renny. Keremi nos por nos a bayendo bon nos mester bira mas profesional ainda. Den e caso aki e wega djawe boso ta considera cu boso a perde e tres puntonan? Mi no ta kere, mi no ta kere pasobra nos ta bay manda e carta mi no a bisa nada pa nan FFB dicidi kico ta bay pasa e ora. Ke men awoki mi por bisa cu nos a perde pa Default pasobra ta esei ta e motibu ku nos a Ki no boso ta a bai verwagt di FFA pa bisa boso? Ke partido lo tin ku hunga di nobo? Korekto, esei lo ta di ku tin ku bai pasa e ora. E partido enkele ta mester bai wòrdu hunga di nobo. I E si e no wòrdu karta. hunga di nobo, nos ta hunga un buelta so e aña aki di Korekto. kampeonato. Si e partido no wòrdu hunga di nobo, ki ta e stapnan ku Juventus lo hasi? Si no hunga di nobo, ya nos tin sigui hunga kampeonato normal e ora. Nos ta sigui hunga nos weganan, anto kaba e kampeonato e ora. No hay un problema. Basta ku e vèlt ta reglá manera ku e mester ta. Manera ku internashonal FIFA nan ta esigí, esei mester pasa oki. Oyente televidentenan aki bo por a mira miembro di Juventus tambe a hiba palabra y tambe nos tabata tin Luti Balentin como presidente di FFB tambe a hiba palabra caminda nos colega Renny E team completo di Voz di Boneiru Television tambe Voz di Boneiru 94.7 a transmiti henter e actividad cu tabata tin ayera na veld di Rincon. Mirando e na mi yam'e e e problematic cu tabata tin ayera na veld di Rincon, nos ke bay tog combersa Un tiki riba esei pasobra mirando e situacion ta hopi ferfelu caminda señor Bernabel a indica tambe cu e lo bay manda un carta pa asina splica dicon ta e motibo cu nan no a presenta riba veld. Abo cu oyente tambe cu ta scuchando nos y mirando nos cu bo tabata eybao ayer y a presencia e loke cu a pasa, Bo ta libermente pa yama na shete unu shete, ocho dos shete tres, nos telefòn ta abrí for di awor aki, pa asina nos tambe tende di bo kiko segun abo a pasa i bou, anto ki ta bo pensamentu pa ku e partido ku no a subi vèlt ayera pa hunga kontra Real Rincon. Mirando ku e partido Juventus no a subi, awor ami ta puntra mi mes, Unda e disiplina ta komo partido? No, pasobra fe ora Felo a bisa mi ku mi no tende den wega, mi no a mira wega, pero e loke ku el a bisa mi ku Felo no subi, mi di ya, e team lo no tabata kompleto. Pasobra saliendo for e punto di bista ku e lusnan por ta tin un difikultat ayera òf djadumingu pa e apertura, anto mi ta kere ku e dos teamnan a disidí ku nan ta hunga tòg por dje e árbitro ta esun ku ta disidí na final. Den e kaso ku mi ta kere ku mester a bini e di parti di Juventus hunga e wega tòg bou di protesta. Hunga e wega bou di protesta. Bo sa suèldo por a toká bo gana di a Rincon ta un kos hopi grandi pa bo. Anto lo bo lo bo por a laga bisa albo tres punto. Ah bo ta pèrdè riba tereno pero no kos. Pero bo bisa mi ku. Tur tema riba tereno anto bo ta so ta pa default pa perde kinan so bo tin suficiente hungadó pero nos ta sigui como ta laat scucha hoy. Oyente bon tardi bo ta na liña. Bon tardi opinion riba e wega djayera mi ta kere ta na veld e meneer tin ku bin buska su nomber di su hungadónan pa bo por skibi un lista un lista mester por ta yena for di trempan pa bo entreg'é na veld. Bo, lokual ke meneer a bisa ku ta na vèlt e ta wara wara tur a hungadó a bati bai. Bon danki. Danki, danki pa e opinion. Nos ta sigui. I riba esei tambe mi ke komentá pasobra akinan bo ta mira sòri ku mi tin ku bis'é pa falta di organisashon i aki mi ta kere ku bo ta mira ya kaba Kon grandi e falta di Alipio Gulu den organisashon di Juventus ki sta sigur sigur pasobra ku Alipio Gulu ainda hamas i nunka un kos asina ki por hasi paso e kos ki ta e prome kos ku ora ku bo drenta den futbol organisa bo mester tin bo hungadornan ya kaba prepara prome ku bo yega na e partido ei mes bo mester tin e listanan ei traha ta drecha den enanan wak ku tin hungador ku ta malu of ta kiu ultimo momento Bo ta cambia e cos ei. Esaki ta asina e ta pasobra mi ta hopi aña mas e cos cu mi ekipo. Y di otro banda, ves bay si ora cu nos por a hunga, Juventus por a hunga e wega bao di protesta. Anke ke pèrdele, pero e ta e ta keda un ekipo ku a presentá i no ta kometé e kosnan. E kos aki ta problema grandi bai trese awor aki pa FFB, pero mi ta kere FFB no tin problema ku e kos aki pasobra tur loke ku Valentin a trese dilanti e ta korekto riba djele i mi ta kere mas den kurso di e programa. Si Alipio Gulo e ta scuchando sigur sigur mi ta kere cu sigur e lo la yama y duna su punto di bista riba esaki pasobra den e parti ahi mi tin cu bisa respet p'e e tin mas conocemento cu mi si riba e tereno ahi di e papierwerknan den e papel trabou e papelnan nos bisa den e parti akinan. Anto mi ta kere cu e asunto di carta pa Ya, pa pa FFB ku Bernabel ta bisa ta su derecho, sigur sigur, pero mi ta kere ku ya Valentin a splika tur kos kau. Ok, mi ta kere nos tin un oyente na liña. Sí, bon, keda na liña. Oyente, felis, felis atardi, bo ta den aire. Ah, bon tardi. Ah, mi kier a djis duna un remarke. Ene nan tabata bezig ke lusnan ayer anochi. Pero wega mes a kuminsá un tiki lat. Kuarto pa mas o ménos ainda e nan tabata ke bezig ku e lusnan. Ainda Juventus un sera. Bo por tira falta riba e lusnan, bo tin tira falta riba bo hungadónan. No ta un e no ta un bunita bista pa Alivio tambe ku nan a buta e torneo riba su nòmber. Anto pa asina aki boso bai hasi un mal papel asina aki. Ok, danki. Sí, nos sigui bek. Sí, ainda no bo ta haña dus e kosnan manera e karta ku ta Bernabela ta bisa bai manda pa FFB. Mi ta kere e karta ei ya e tin e tin un balor. Ta su derecho sí no, pero kiko bo ta bai splika? Ta Valentin a splika tur kos kaba kon e kos ta i ta arbitro ta tuma desishon. Si no tin sufisiente hungadó ya bo ta pèrdè wega pa default. Esei ta sin mas. Shon Ibi tin solushon p'e kos. Bon tardi, Shon Ibi, bo ta den aire. Un bon tardi i tambe e prome kos ku mi mi kier a bisa no na Bos di Boneiru so pero na tur bon fanatikonan di futbòl. Eddy na prome lugar mi ta yama bo danki ku bo a bisa mi ku berdad ku mi no sabi de wega di djadomingo. Ta berdad Eddy mi no mi no tabata na kas pasobra mi tabata tin un meeting antobra kiko a pasa mi no a mire mi no a tende i mi no a mire tampoko. Bakomende, pero busa pa mi sorpresa y ta berdad cu Alipio Gulu ta un hende cu semper nos ta combersa di deporte pasobra e sa hopi di deporte y casi tur e weganan e sa di nan. Anto ami ta yam'e mainta mi ta bis'e con a bay ke wega. E di kuminsá aki skucha bos di Boneiru. Ora el a bisa mi skucha Boneiru, mi a bolbe yam'é atrobe. E ta bisa mi asina aki ku pa falta wega no a bai dor pa motibu ku lusnan no tabata bon, lus tabata kier a sende, asina ta ku e wega bai dor. Skucha bos di Boneiru atrobe. Asina ta ku mi a keda straño ora ku mi a yama ayera ku mi ta tende ku tabata tin un homenahe pa Alipio, ku lokual ku mi tabata mi ta kontento pasobra di bèrdat e ta bringa duru pa futbòl aki na Boneiru. Pero awe. Atrobe mi ta bolbe tende un notisia hopi tristu, ku tin delegashonnan di Kòrsou a bini Boneiru pa wak Real Rincon hunga pa nan por prepará p'e. Tin mas di ocho hende a bin Boneiru. Si ku mi ta robes, mi ke pa nan yama bisa si ku ta gaña mi ta gaña si òf no. I ta i ta bèrdat, ami ta kere paso e DT di Jan Holland e e ta e mester bini pa wak un ekipo pa e prepará su ekipo na Kòrsou. Anto mi ta haña si ta hopi tristu pasobra E lusnan aki min ta gaña. Dikon ta den ata wor aki ta drecha nan? Ami ta haña ku a konfirmá Ku e lusnan aki ta malu, e weganan ei no mester a tuma lugá. Paso for di djalumingu mi a tende ku tin lus ta malu. Ata ayer atrobe mi a bolbe tende trobe ku e lus ta e lusnan ta malu. Mi ker a tende un opinion di Eddie Christian. Iwis, Sigur sigur, ta bo mi ta pensa tambe otro kon for a bisa konta mi ta bisa en berdad mi a tuma nota ku ami no ta na veld sigur mi no a skucha wega den djadumingu pero mi a bisa ku Iwi no a ta sa of ke no a mira ku e alipio tabata na veld anto mi a bisa en berdad manera bo a bisa ku mi a bisa ta berdad ku mi a bisa Iwi lo no tabata na tereno ta p'esei e no a mira e tur e selebrashon ku ta tin i pa bin bek sigui riba bo puntonan. Mi ta bisa, ya, esainan mi ta bai den detayes ku nan tampoko. Bo tin rason ku bo kosnan ku bo ta pensa, pero ami loko mi ta bisa ta ku tur e kosnan aki por pasa, pero mester tin komprenshon di tur partido den e asuntu aki. Anto akinan tin kosnan ku a bai robes, paso mi tin ku bisa, mi ta kulpa niun hende, pero mi ta kere Juventus lo tin ku wak su sistema administrativo mas mihó pa bo yega tereno ta e ora bo ta bai wak kua hungadó ta si òf no òf kua a bira malu. Esei. Oyente, felis tardi, bo ta den aire. Felis tardi herman, aki ta papia ku Signaldo Rafaela Willy. Tene ki pa ami pa bo habri un campeonato no tur cos mester in place in orde. Bèrgwensa ta no pa nos di Boneiru pa bisa bo ta habri un kampeonato na Rincon na honor di Alipio Gulu, un hende grandi di di deporte. Bo sa ku lusnan ta bon e promé dia, no bisa mi siguiente dia lusnan bo ta bon. Bo mester lo para e kampeonato gewoon un ratu, drecha e lusnan, anto kaba bo ta bai pa hunga. Ta bèrdat ku nan lo tin rason. E tin un par di mucha chikito ta hunga bala di junior ku ta yud'é pa e tim. Awel, como bo kere muchanan por bay hunga den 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 luz manera ta un dia prome? Un dia prome asina un pantaya grandi di luz di caya a pone di patras di un lati gol. E coy no sin mira, nos tur a bisa un vento ta malo, un vento ta bon. E ta bon bezig, pasobra un por laga bo muchanan bay hunga si esun cu a pasa nan. Mesora luz a kita afo. El a bisa tok cu stadion di di playa malo. Kico pa ken bisa keda afgekeurd? Nan por hunga wega na stadion di playa, dicon nan haci ele? Caba drecha luz nan toca caba na siu campeonato. Nos tin cu mira e otro dos banda si. No wak un banda so anto e otro banda no. Bon, danki. Ok, danki, danki pa bo opinion. Mi tambe kier a trece algu mirando cu señor Bernabela a indica cu e tabata te un dia prome. Anto awor mi pregunta ta, dicon no a reclama for dje dia ey? Bo sa, ya wak, tin bia bo mi trese kosnan aki dilanti, nan ta ku, pero mi ta kere e kosnan aki ta kosnan premeditá nan ta. Tin tin sierto kosnan premeditá. So, ta bo mi ta tende ku bo ta bai hunga un kampionato segun e meneer ku a kaba papia, bo ta bai hunga un kampionato ku poko hóben. Abo e hóbennan bon treina, nan sa ku nan mester presentá na tereno, abo esunnan otronan ku ta ei, ya, bo mester sa bo lista ku bo ta bai kuné. Abo ta bèrdat tambe si bèrdat ku hungadónan a pon elekshon i ta bèrdat tambe ku bo ta sali ku un kampionato bon prepará. Pero ta urgi pa kampionato kuinsa. FFB a hasi tur su esfuerso na a test tur e lusnan aki na mi konsepto, pasobra mi ta kere pa loko nan a bai kuinsa e kampionato aki, enton sigur sigur dedik'é na señor Alipio Gulo, anto ku ta nèt e ekipo ku Alipio Gulo a karga semper den su bida ta pas e koki ta pasa kunele. Dus tin tin algu mas einan, pero esei mi ta lag'é pa kada hende mes buska pa nan mes, solamente mi ke bisa Ku ta tin kosnan manera pa trese dilanti boy Marvin ku esun di tur hende ta sabi i Bernabela ta un reafri el a bisa tambe si den su komentario si e mester tabata e reafri ku mester a fluit e wega di djadumingu e lo no a fluit e lo a para e wega i ainda ami ta dun'e tur su derecho pasobra ai ta proteha tur dos ekipo i e no ta bai krea polemika manera a sosode aki nan. Dus pe parti mi ta dun'e tur tur su rason pero mi ta bisa tog ami ta kere. No mester a tira e falta directamente riba e lusnan, siendo bo sa cu e lusnan tabata malo caba. Anto aina como director tecnico of e tecnico di e ekipo di Juventus mi ta kere cu bo mester a hunga e wega bou di protesta of protesta of keda sin subi cu bo ekipo completo. Anto e director a mira en berdad nos no a subi tereno pasobra nos no ta cla pa e lusnan nos no ta haña na bon. Tur e cosnan por a sucede pero pa opta toch pa. Bini ku e ponencia kaminda ku ta ainan bo a bai disidí ke lusnan ta bo siendo bo ta sa adelantá. Ya. Awor mirando e situashon aki, lo bo ta kere Of oyente, televidentenan ta kere ku tin mas partido di futbòl ku no ta eens ku e situashon ku por ta e lusnan no ta bon òf manera meneer ta indiká awor ei ku tin un lus asina grandi di kaya pone patras dje gol ku apenas bo ta mira ta blende ya laga nos ta real pasobra ta hende grandi nos ta waña bo ku un spotlight riba bo bayendo e gol ei bon ta bai mir'é. Sí, pasobra bo bo mira tempu a bira moderno nos lusnan no mester drecha nan pero aki nan mi un kos ferfel ku mi lo bisa ku falta Di controle y falta di cuida cos. Nos tin cu cuida nos cosnan. Aki nos tende oyente. Oyente, feliz tardi, bo ta na liña. Bon tardi, con bai meester? Con ta bai? Con bai cu bosonan tur, con bai cu oyentenan? Nos ta bon. Of un bon tardi na oyentenan. Lo siguiente, nan no ta tin nada di bai haci cu e weganan por de pronto na Rincon, mientras cu nan ta sa bon bon cu luznan na Rincon of stadion Rincon no ta bon. E weganan tabata un bon bon na ATC tòg? Nan por a sigui un na ATC pasobra ayi nan si lus nan bon tereno bon. Awor manera Luther ta tin yun purá di kore bai ke wega na Rincon anto usa komo proteksto pa reseta. Reseta no ta un problema pasobra tin un bar ta drai ekiponan ta haña reseta fo'i bar kaminda ku nan mes ta atendé ku bar. Anto pa locual ta receta, tur aña FFA ta haña cen fo'i Concacaf pa entrega na e youthnan. Awel esey ta receta cu FFA cu Luti tin cu duna e equiponan. Pasa un bon atardi. Ok. Danki meneer, danki pa bo opinion y nos ta sigui riba dje. Awor, si, paso e ko ta si, kiko ta bay pasa awor? E ko ta birando cayente. Ok, nan a sali kuminsá riba un vèlt ku mi ta era na Tera Kòrá? Sí. Na Tera Kòrá. Kiko a pasa? Kiko ta e motibu ku a kue mand'é Rincon? E vèlt na Tera Kòrá e ta apropiá pa e weganan di kampionato ki sigui tuma lugá einan òf e no ta akapará anto Rincon sí ta akapará pa e kampionato tuma lugá? E tur e kos ta e manera splik'é tambe, e reseta. FFP ke mira receta na modi bisa. Esei el a bisa tambe. Mi tambe tin ta di acuerdo un caminda ke cos. Y e veld di ATC ta zuiver zuiver pasobra hunga dos wega grandi riba dje caba. Ami tambe a keda masha sano mi a tene cu weganan ta bay Rincon. Kere mi si siendo nan a bisa Rudy Boersem no a keda cla, ahi ta bay Quinza no a keda cla bay veld di ATC pasobra esun Rincon tampoco no ta den condicion pa pa cu esun playa nos ta papia dje mes esei nos a masha dia. Tin su problema. Sí, nos tin un oyente na liña. Feliz tardi. Ya, bon tardi Eric, bon tardi meneer. Tardi. No sa e nomber, pero ya, Necho Weyman. Marvin. Mi kier a dis bisa no, ta dis esaki so pa nan buta un homenahe pa Alipio Aokorla stop di hunto cu Juventus. Anto pa e hañ'é ku un apertura di un kampionato na su nòmber, anto ku tantu diskushon asina. Masha danki, pasa bon tardi. Sí, danki pa e opinion. I ya, e kos aki ta e ta ferfelu. Awor, ya. Ami ta bai mira sigur sigur ku di mas ekipo manera bo ta bisa ei lo bai riba e kos ei i ta nan derecho tambe pasobra si en bèrdat e lusnan no ta bon bo no por hunga bala einan enton mi ta kere ku aki nan ta bai bin un paro den e kampionato aki sigur sigur mi ta kere na komienso ki ta bai bin un paro den dje pasobra e kon aki mester wòrdu e trak stret òf riba e weganan vèlt di ATC. Esei mi ta mira. Oyente feliz tardi Ibi. Babo radio si un tiki anto papia gewoon e telefon. Sí, bon tardi. Mi ker a trese esaki la. E tereno di Rudy Busi ta kla. No tin ningun pro, e ta kla kaba pa e risibí e futbalistanan. I tambe Atletico Teracora a hunga dos wega. Tabata tin protesta. E lusnan tabata malu. E vèlt tabata malu. Awor mi ta puntra si ku tin sufisiente sèn ku Concacaf a manda pa Boneiru. Ta ki problema mi ta mi ta si mi ta robes yuda mi Eddy ku tur ekipo haña doshen di sinkuenta dòler si mi ta robes yuda mi òf Luti Balentin por yama bisa no awor ku tin sen a bini spesial pa e deporte di futbòl. Kiko ta e problema ku mester trese e tipo di kosnan aki foral pa duna un hende ku a saka su kurason pa deporte aki na Boneiru pa trese kosnan fastioso asina aki? Mi ta keda teki nan. Ok. Danki Ibi. Oyente televidentenan nos tin tambe den studio aki nan nos kolega Renny kual ku a presensia i abou for di komienso te na final. Anto nos tine den studio aki nan pa asina nos por haña mas informashon. Renny felis tardi. Bon tardi Marvin, bon tardi na tur oyentenan di Bos di Boneiru, Eddy tambe felis tardi. E portugues tambe. E portugues tambe, Feliciano sigur. Bon, mi a sigui parti di e programa, mi a tende hopi comentario ka trece dilanti. Mi ta tin e privilegio di tabata ta na stadion ayera y entrevista tanto Luti Balentin ku ta presidente di FFB y tambe Benaldo Bernabela ku ta den parti di staf tékniko di ekipo di Juventus. Anto tin par di kos ku mi ta kere ami ta esun ku ta bai kibra eis aki anto pa trese klaridat den loke ku ta sosodiendo. No ta un sekreto ku den e organisashon di Juventus tin sierto problemanan interno. Anto esaki nos no ta teniendo, ta saliendo dilanti di ningun parti pa sa precies kiko ta pasando. Den e organisacion tin problema. Ayera e lusnan di stadion a bira e e tugedup, e parti ku, of no bisa e strategia, e tactica ku a wordo usa pa e partido no wordo tuma luga. E smusha. E smushas. Laga nos pone, ta pone kla pa tur hende sa ta kon e ta. I den e kaso aki kisas ta kualke otro ekipo, por ta kualke otro ekipo ku haña nan den un situashon asina aki lo a aktua den e mesun kos. Aki ta tin trata asuntu di disiplina i di parti di e organisashon di Juventus, un organisashon ku nos konosé pa historia, ku nan hungadornan semper ta tempran na tereno, lista, nan tin nan listanan kla for di un dia adelantá mes. Anto ayera e no a sosodé pasobra ekipo ta pasando den un momentonan difísil. Esei ta un hecho. Di otro un banda asuntu di lus, si nos a skucha Luti Balentin tambe papia den entrevista ku mi ta tin ku Luti, e tambe ta apseptá ku e lusnan no ta den bon kondishon. Di aya bandanan, Benaldo ta bisa ku ta pa motibu di e lus, mirando ku e situashon a presentá na momentu ku nan hungadornan no ta kompleto, nan no ta tin nan no ta tin nan lista kla. Pa e wega kuminsá. Anto pa usando e e táktika ku nan a usa, ey e lus no ta traha, wèl ami bente riba e asuntu dje lusnan. Anto esaki ta e parti ferfelu ku ta tin rondó denter e asuntu aki. Na stadion tabatin e mucha hòmber ku ta atendé ku e lusnan ku ta purba, nan ta purba na pone lusnan den estado optimal pa e wega por tuma lugá. A resultá ku tabatin un breaker ku no ta karga e kapasidat di e lusnan. Anto, si e breaker lo wòrdu kambiá, si e mucha hòmber ki tabata tin e hèrmèntnan adekuá ke por a kambia e breaker aki, ku e lusnan por a sende den stadion, anto ora lo ta ta un otro ball game. Pasobra bo ekipo no ta presente. E otro ekipo si, Real Rincon si tabata ta presente. Mi ta bai mesora riba e parti di reglamento of kon bo ta organisa pa bo wega tuma luga. Anto ki ora bo ta tuma desishon ku bo ta un wega si of no. Ta nifiká den e ekipo di Juventus no tin kòntròl riba nan hungadornan. Si bo skucha Benaldo Bernabela bisa ku e hungadornan a bini i bai. Kea bo no tin control riba nan, anto di otro un banda, normal bo tin cu yena bo lista di hungador. Cu hungador t'ey of cu hungador no t'ey. Pa bo entrega bo lista. Ok, ora e momento cu bo entrega bo lista, anto bo ta mira e condicion di e lusnan no ta bon, bo tin bo capitan, bo tin bo keeper, den e caso aki dicon mi ta menciona e keeper pasobra e area cu tabata scur ta n'e area caminda e keeper tin cu para den gol. Anto e keeper hunto cu e referee cu e capitannan dje ekiponan por yega hunto cu nan ta hunga. e wega bou dje kondishon ke lus tabata ta e momente. E rèfri tambe por disidí ku manera Benaldo a bisa en bèrdat un rèfri tambe por disidí ken ta fluit e wega manera e e iluminashon ta. Dikon? Pasobra e mester tin bon bista riba hugadanan p'e por fluit. Bo a komprendé? Anto, niun di eseinan no a tuma lugá. E loke ke sosodé ta, hey, mi no tin hungadó pa mi hunga e partido aki, lusnan no ta den bon kondishon, mi ta pa mi ta tira e falta riba e lusnan, mi ta usa e táktika pa e lusnan, e parti di iluminashon, ku basá riba iluminashon no ta sufisiente, nos no ta hunga. Pero e tin konsekuensia. Pasobra e wega a wòrdu pitá pa e árbitonan, inisio dje partido i final dje partido. Anto, basá riba e karta ku Juventus ta bai manda awor aki pa federashon, segun ku nan a bisa, nan lo tin ku bai wak kiko ta bai pasa. Mi no sa kon FFB lo bai reakshoná riba e parti ei, pero tin un kos si pa futuro. Ora ku e lus wòrdu drechá, bo tin tim? Laga nos mant'é te na oyente feliz atari bo ta na den aire. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi. Randy, asina sa papia, asina e nomber sa papia. Esei ta e berdad. Danki, Lalo. Danki pa bo opinion. Si. Si, atrobe, e lusnan wòrdu drechá pasobra presidente di FFB a bisa ku nan ta traha riba e lusnan awe i mañan tin wega atrobe. Nos ta bai wak kiko e wega di mañan kon e lusnan lo ta, anto kon e ekiponan lo reakshoná, e dos ekiponan ku ta hunga mañan, kon nan lo reakshoná riba e kondishon di e lusnan. I Bernardo bisa ku e weganan otronan lo sigui hunga si e lusnan ta den bon kondishon. Atrobe e pregunta ta, Bo tin ekipo? Si bo tin klaridat riba tereno sufisiente, bo ta sera un ekipo pa bo hunga e kampionato aki? Esei ta e pregunta ku ta keda. Nos no por kontest'é ainda. E próksimo wega di Juventus nos lo tin ku wak kiko ta bin afó. Awor Renny un pregunta. Mirando ku, ok, nan nos bisa for di promé, pasobra tur hende ta bisa esei, nan tabata sa ku Rincon su lusnan no ta drecha òf no ta bon, no ta akapará pa e wega di futbòl. No a pensa pa hasié den wikènt parti mèrdia òf tin keho tambe ku e solo ta kima muchu anto bo ta pèrdè energia? Bon, bo tin diferente senario ku bo por hunga un kampionato. Pero atrobe ta den un reunion general di ekiponan ku ta binga huntu ku e direktiva di FFA kisas huntu por yega na sierto palabrashon kon den kua kondishonnan nan ta bai hunga un kampionato. Un kampionato por drei riba den wikènt den atardi ku lus di solo pasobra den pasado el a sosodé asina den nos Eddie mes ta testigo di antes ora no ta tin lus ta den solo hunga bala anto Awor aki ta hasi diferencia si bunga den solo of bunga bou di luz. Esei pero ta ekiponan hunto ta dicidi una ki ora nan ke hunga nan campeonato of na cua stadion den caso ki nan a pone e weganan na Rincon. Y mi tin cu bisa a traha riba e luznan, hasi esfuerzo pa e luznan tabata cla. Djadomingo ta e dos ekiponan hunto cu e arbitonan a yega na e desishon ku nan ta hunga bou di e kondishon di e lusnan manera nan ta ei. Sí. Sí, ta tabata Vespo ku Estrella. Vespo ku Estrella ta nan a yega huntu, pasobra nan tur hende a kana riba e tereno mira, nan a disidí ku nan ta hunga e wega asina mes, manera e lusnan ta. I mi tin ku bisa, ami a kana riba e tereno. En bèrdat ora bo ta pafó di e tereno bo ta mira e skuridat. Ora bo ta riba e tereno, bo ta mira ku bo tin bista riba hugada. M'a kana riba e tereno djadumingu, m'a kana riba e tereno ayera nochi tambe. Tabatin un diferensia di entre djadumingu ku ayera, sigur sigur pa loke ta e klaridat. E klaridat ku tabata tin ayera tabata ta muchu mas mihó ku e klaridat di djadumingu. Esei ami por bisa so, m'a eksperensi'é, mi ta tainan, m'a mira. Anto. Atrobe, pa mi bolbe bisa atrobe, den ekipo nos no mester skonde kosnan. Juventus ta pasando den momentunan difisil. Da nan e hopi yammer ku bo ta de nèt awor aki ta dediká un kampionato na señor Alipio Gulu ku pa años nos tur sa kiko el a hasi pa futbòl di Boneiru. Anto ku e ta sosodé nèt ku e ekipo ku ta su kurason ta mará. na dje. Mi por comprende, mi mi ta magina mi con Alipe Gulu lo ta sintié. No Alipe Gulu so, hungadornan di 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 trayectoria, fanaticonan di trayectoria di ekipo di Juventus, mi sa ke nan ta con nan ta sinti nan mes. Abi mi ta mes mi ta tin conversacion cu un un hungador di mil campaña di Juventus. Bo ta sinti ke cos ta haciel e dolor. Anto mi ta kere Mi no sa hungadornan of gran hendenan ku a lanta ku Juventus pa purba na wak ku nan por yega huntu pa trese mi sa basha awa den biña. Pero bo ta kere ora ku ta tin mal kontentu mes den e partido mirando ku algun no a presenta i algun si a presenta? No ta bai pa. Por ta p'e desishon ku nan a tuma pa no. No ta bai di parti di e hungadornan den e kaso aki di Juventus. Aki nan nos ta papia di kabes, di top. Bo komprende? Anto ken tin influensia riba e hungadornan? Kua grupo tin influensia riba e hungadornan? Bo komprende? Tur e kosnan ei bo tin ku bai pone den balansa awor aki pa bo mira kiko realmente ta e situashon ku tin aki na. Por ta nos dos abo ta sinti bo komodo huntu ku Eddy, ami ta sinti mi komodo huntu ku Eddy. Kaminda Eddy bai abo bai ku Eddy, kaminda ami ta, kaminda Eddy bai ami no ta ei. Bo komprende? Ke men di nos ta bibando den un situashon asina ei mi ta kere ta sinta aserka ekipo di Juventus. Anto e ta hasi doló, mi ta bisa boso anflè ku a hasi doló ta un ekipo di nòmber di Boneiru, un ekipo ku a representá Boneiru den e eksterior i awe nos ta haña nos ku un situashon asina aki. Bo a menshoná un kos hopi grandi bo ei, Renny, e asuntu di e hungadónan grandi, e hungadónan ta hopi nan ta anunsiá. Tin di nan ainda nan por hunga un tiki bala basta bon. Mi ta kere nan den kondishon ku nan wega nan cosa, pero loke mi nan mi ta kere ku nan por hasi, mi ta bai kompará nan ku nivelnan haltu. Pero ainda bo ta mira Kon bo por drecha un kos so? Mira kiko Xavi a hasi ku Barcelona. Mi tin ku bisa bo, kaminda ku tur hende hari te nan hasi komentá mester bo ta manda buska un kabai bieu manera Dani Alves, pero ainda ta bini loke bo ta bisa ei ku hendenan ku tin influensia i ku stima nan ekipo. Siendo brasileño amo ke stima e ekipo di Barcelona. El a bini huntu ku Xavi nan a kue e ekipo hink'é den un base nobo i mira kiko E ekipo ke a hasi i a logra anto e kos mi ta kere mi bek na nos mundu bo na Boneiru ke nos futbol na Boneiru ku mi no ke kompare ke futbol dja afó pero si e punto ai mi ta kere aki nan tin hopi trabou pa e hungadónan ku stima Juventus ku ya kaba ta na hende grandi kaba òf na tin nan edat pero tin di nan ku por funshoná ainda mi ta kere ku ta nan ta esunnan ku tin si e ekipo ke sigui asistí. I guia e hóbennan den e dirishonnan ku ta bin. So hóben tin hopi, pero mester tin, manera bo ta bisa, e kabes mester ta bon, no mester tin malkontento ariba ya, pasobra ta nan tin ku uni. Si ariba tin malkontento, tur kos ta brua. Esaki ami sabi pasobra mi a dirigí un ekipo riba mi so kasi tres, kuater aña den FFV i tambe durante di nèkoutnan ku kosnan mi a partisipá hopi, mi a guia dos, tres ekipo den un wega di nèkout. I mi sa ta kiko e kos aki ta. No, e ta, e ta berdad. I e asuntu di den dia ei tambe, ami ta kier fa, un e wega ta kier pasa, un e wega den, den, Sí, mi ta bisa atrobe. A tardi no, bo sinku or bo ta kuminsa wega, ta asina antes tabata ta. Awor, imagina bo a pone lus, vèlt ta drecha, tin tur lus, tur. Ba hunga den dia mes. Den dia, si. Pero e ekipo no a presenta. No, esei ok. E wega ta para. Wara, wara, atrobe, p'esei ta nos tin bèk na e situashon. Actual, Sí. e luznan a bira e e e E issue. e issue pa un wega no drei. Ah, ta Bo berdad. comprende? Awor, ku nos ta pone un bai solo mes, anto ku bo ekipo no ta kompleto, No, bo ta mesun perde. kos nos a No, bo ta keda. perde pa default, bo Bo a sa. perde pa default. Bo sa. Bo comprende? Paso tin biaha bo ponga wega di hasta bon protesta. Sí. Yo sa ku nan ekipo ta bon, yo sa ku nan ta tin suerte pa a pasa ku mes ku a pasa ku Real Madrid ku nan por a gana Real Rincon. Den e kaso aki, den e kaso aki mi ta bisa oh si sigur ku den e kaso manera djayera ta algu asina mester a sosode kaminda bo tin tur bo kosnan en place, tur kos bon, bo papelnan tur kos yena ora bo ta na kla pa bo subi tereno. Anto e ora bo ta bin ku bo protesta bou di e kondishon ku e lusnan ki ta. Nos no ta hunga. Nos no ta hunga. Anto lo bo den chèns un pèrdè wega. Anto por riba e diskushon ku bo tin rason pa hunga si òf no òf ta ken ta para e wega. Bo a komprendé? Esei ta e origen di tur e kos. Oyente, felis tardi, bo ta den aire. Sí, lo siguiente, mi a tende bosonan ta papia kuenti banga den dia. Mi no tin nada kontra pa hunga den dia, pero shonnan e stacion y nos a pas'é ratu. Awoki nos ta den 2022, caminda cu nos tin veld di yerba cu luz riba nan. Si ta veld nos no tabata tin cu luz riba dje. Pa hunga e wega na e nochi, anto lo mi bisa ban den dia. Pero tin veld, ata ATC, ata Buzem, laga e weganan tuma lugar aynan. Ta kita e problema? Ta Luti tabata kayente pa kore bay e wega na Rincon. E weganan tabata bon bon na ATC. E mester a laga nan keda y nan kaba drecha su su stadion di Rincon, anto kaba iba na Rincon. Pasa un bon tardi. Mi ta djis reacciona cu articulo riba e manera aki. Mi mi por comprende su parti di tin luz tur caminda. Pero futbol mundialmente tur caminda tin weganan ta tuma lugar Den dia. Den dia. I bou di lus tambe. I e bon ta ku bo por hunga bou di solo tambe, pasobra hopi bia ora bo bai hunga kompetensianan pafó kaminda real mes ta bayendo awor aki den luna di di aprel aki, ora nan programa sierto weganan ta den solo. Anto si bo no ta kustumá di hunga den solo, mi ta bo ta haña bo ku un situashon ku bo tin bai apdatá bo mes i e tempu pa bo apdatá ta kòrtiku. Ker men di ku lus òf ku solo, si nos por hinka un kampionato den otro den futuro, kaminda tin wega na manera riba djadumingu, bo por pone un par di wega ta kuminsá tardi den e solo, bai por ta dos wega, despues bo ta haña un ano despues di e den atardi bo ta anochi bo ta haña un di dos wega tambe pa bo mira. Kisas ta algu ku por yuda desaroyá nos futbòl bai mas dilanti tambe. Ami ta kere, mi ta kompletamente di akuerdo ku bo tambe. Oyente, felis atardi. No, locual cu mi ta bay bisa ta cu ta mesun cos cu Rene a bisa awor ey. Mundialmente nos ta hunga futbol, keme mundialmente tin futbol dies un ora mainta, dies ora mainta, un nochi atardi, keme mi ta mira un pakico no por hunga futbol boy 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 solo, luci solo, e no ta problema. Ok. Danki. Danki. Sina. Nos ta bai pa e lastu yamada pa nos termina oyente bo ta den aire felis tarde. Bon tarde, bon tarde. Bon tarde. No lubida ku e homennan ku ta hunga futbòl den dia ei no, sea ta profeshonal òf semi-profeshonal. No ta famianan, no ta tatanan ku tin yu, ku tin ku tin trabou ku tin ku hasi henter dia, anto anochi nan ta liber pa hunga bala. Nos laga no laga nos brua e kosnan. Bo nan ta hunga bala den dia paso esei ta nan trabou. Danki. Bon, nos ta respeta opinion di e oyente. Ta su opinion? Ja. Ok. Oyente y televidentenan, nos ke termina e programa di un forma awe. Ja, e kosnan ta kayente, e kosnan ta hot. Pero djarason awo 23 di mart, Young Boys ku Uruguay Aya na veld di Rincon. Anto ya, laga nos ban wak ku pa ku e partido aki si e lusnan lo tei, pa asina ku e wega por kontinua anto pa e otro partidonan tambe por logra subi veld anto hunga. Ya, ku lus of sin lus nos tin ku dal bai rumannan. E dos partidonan of e partido ku a ba bai pa loke ta trata Juventus? Juventus por sinta tòg ku e kabesantenan di e kampionatonan aki pa asina yega na un solushon. Nos no ta ei pa kibra otro, nos tur ta ei pa trese solushon. Oyente televidentenan, danki pa a keda klabá na bo 94.7 Bos di Boneiru i bo televishon 74 na Telbo i nos ta topa mañan. Te otro un biaha. Chao! Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer. Pasa ka Long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin sen. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe, di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax! I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia! JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, su piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tire tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, bo por laga deman di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services i no lubidá ku nan tin un kòntròle kamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku ta den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes Nada por bai robes. Loteria Spavo Real caminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spavo Real. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad, ke mesun smak, ke mesun amor nan ta da bo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe! Na nomber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ta trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon, pa bo ta super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei, Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi skolnan me a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y ventana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na. Playa, tur esaki no strea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na no strea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Batun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomenda bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mes sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai mala di lekkere pizza, di bami en di roti. Oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya. Mitad di djesdos nan ta kuminsá. Bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadomingo. I Union Mini Market, nan a ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki ambo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina mes, anto bo ya sa bo ta. Come te chupa dede. Ora ta trata di Mike cu su carni, cu su cumindanan suculento ke ta bende pa bo. Net ora bo lora asina gine busto di Caya Betico Cruz enanan, caminda ke busto ta di Betico Cruz, einan bo ta haña Mike su caroshi para trempan mira aki den oranan di atardi cla pa sirbi bo. Mmm, suculento. Mike, un saludo pa bo. Ke saus cu ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri, karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba, no, mira ki ay, esta un holo, amo, esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e container ey, loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñament di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Para te kieto ambo. Web Supervisor di e proyekto di ekspanshon di e liñanan di awa di kloaka ta informá habitantenan ku trabounan di kobamentu lo tuma lugá na kaya EEG Boulevard i e krusada ku kaya Randolph Statius van Eps djamars 22 i djarason 23 di mart di ocho or di mainta pa kuator djatardi. Tráfiko riba kaya EEG Boulevard ta keda aksesibel temporalmente via di e rutanan alternativo ku lo señalá pa medio di bòrchi. Relashoná ku e trabounan aki habitantenan lo por eksperensiá molèste di stòf òf zonido. partido. Web lo hasi su máksimo esfuerso pa kaba ku e trabounan den e tempu stipulá i evitá ménos molèster ku ta posibel. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stok. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un preis spesial den stòk. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. MCB take it to bai 60 aña bo ban ku amigu Un aliansa den finansas Huntu nos tei selebrá Gosa nos tei Mi pueblo bo ta rei Grandi i chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta bai selebrá Mara studia kumpra outo traha kas ku MCB MCB 60 ta bai selebrá. Nos tin bo konfiansa, sigui konta ku nos. MCB Hopi apresio pa e pueblo boneriano. MCB Un vishon di generashon pa generashon. MCB Rumbo pa futuro, huntu progresando. MCB 60 ta bai selebrá. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Meinta, merdia, atardi i anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djamars 22 di mart. Stem a drecha un tiki, pero no completo ainda, dus mi ta pidi mi disculpa p'e. Kisas ta bo mi ta haña barba den garganta. Bartender ke kisas ta bo mi ta madura. Nos invitado awe ta Dimitri, mi ta lubida e fam. Closer. Closer. Ku kende ta seka nos ta Boneiru kinan pa un konferensia i nos ta bai kombersá kuné pa nos haña sa mas di dje. Dimitri bon tardi, bon bini seka nos. Danki, danki pa e invitashon. Dimitri, nochi, mas fásil. Mas fásil. Nos ta papia mas fásil ori. Afgesproken. Ken ta Dimitri? Wel, Dimitri, Dimitri ta nasí na Kòrsou, a studia historia i antropologia. Bon, m'a kaba skol avo gewoon na Kòrsou, m'a kaba mil, m'a bai Hulanda, m'a bai studia historia, m'a haña hopi euroséntriko, despues m'a bai studia, hasi kort doktoral pa antropologia. Bin bek, kuminsá duna lès na Peach Duitsland College tempu nei a stòp, a bira, m'a sali fo'i enseñansa dor di otro motibu. M'a bira promé collectiebeheerder di Fundashon nam, ku ántes tabata AINA, Antropologisch Archeologisch Instituut Nederlands Antillen. Despues m'a hasi shete aña mi tabata direktor di Maritiem Museum na Kòrsou. M'a sali for djenan bira direct of commercial marketing manager di di haf, di CPA. Anto m'a sali for djenan atrobe consult un aña y casi cinco aña awor mi ta director di nam mes. Bo ta un jack of all trades pero no mi ta bisa si ke bisa si. No, no, no. Si, all trades. Of various trades. Of various. Mi ta kere e tin deber cu Deels tambe mi achtergrond, paso historia ke kosnan hopi ya ta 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 facts ku bo ta pone i bo ta pone bo ta connect the dots ku otro i antropologia tambe i ta p'esei ta basta fácil pa bo drenta den hopi kos. Danki Dios mi por wak sifra ku mi tin common sense, tiki street smart, bo ta yega hopi leu. Awor mi ke bai diep, pero bo a bisa bo puntra bo relashon ku Boneiru, mi ta eigenlijk mi ta ke bo trabou, pero bo a benta un kos den el área ku a hala mi atenshon, bo di bo ta bini di famia. Boyei, si, boyeinan, boyeinan. Bo a bira boy. Si, esei ta asina nan ta bisa e kos. Mi wela ta un boyei. Skarpenè. Skarpenè, Sonny, si, tabata egg farm e tempu nei, korekto, masha bon mes, ta primo di mi wela, si. Dus en Mi mi ta tin dos mucha moe boyé den mi klas ora mi ta duna les na San Serasil. Ah, correcto. Ingrid, Ingrid Boyé tabata mucha moe, mm -hmm. de Oranjestraat. Porta masha bon mes, a trobe. Mi sa ku nos tin famia na Bonei i i na Aruba tambe i na Kòrsou, pero e ta montañanan hopi mas. No, no, bèrdat. Pero oké, Antropologia ta un siensia ku por ser, i aki rato nos papia un tiki di arkeologia tambe, ta un siensia ku no muchu konosí. No. Pero e tin un balor hopi grandi pa konosementu di hopi hende. Kiko ta antropologia? Wel, antropologia na hulandes nan ta yama e volkenkunde. Mi ta kere esei tabata, no ta korekto ful, pasobra ta un pueblo, bo kiko nos ta purba di wak ki kultura ta. Anto kultura ta eksistí entre hende. Ante ora bo ta wak e relashonnan kiko tin di hende. Hopi ya e tin e tin un base hopi di historia den e partinan, pero tambe ki bo ta pone e hendenan huntu. Dus tempunan ku ama bai nos nan ta e kulturele antropologie, niet westerse sociologie. Dus bo ta bai hopi den sociologia tambe ki ta pasa, pero nan ku e new westers pa nan move for dje westerse kant. Anto e kulturele antropologie ta mas e kultura kon un kultura ta forma un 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 pueblo, pero kiko ta e importansia di nan tambe pa bo keda uní ku hopi kos. I si mi mes ta purba di duna workshops de mes en kuando, anto bo ta weta ku hende ta brua e parti kultural ku e parti di Identidat kultural. Ki ta diferensia? E identidat kultural bo mes ta tum'é. Ta bo mes ta bisa. Dus mi ta djis bisa un hende ku na Hulanda ta biba anto su mayornan ta mi ta yam'é antiano, boneriano, yu Kòrsou of kiko ta. Nan tin un grupo ku nan ta yama nan mes antiano na Hulanda. Pero nan no ta e mesun antiano ku ta biba akinan pero bo no por kita E e imagen ku nan tin di nan mes den Hulanda zijnde nan ta un un grupo apart. Dus nan a duna nan mes e formashon ei. Henter e grupo konhunto ta haña un konosementu bai otro. Kiko nan ta konosé di otro, si ta mesun lenga òf e mesun slang ku nan ta usa etsetera etsetera. Anto e ora bo ta bai ba wak mas e parti kultural. Kiko nan tin overeen ku otro. Komun. Komun, korekto, pero esei hopi bia nan hendenan ta brua paso nan nan ta nan nan tin e idea ku e identidat ta algu real, pero e ta algu ku abo mes ta duna bo mes riba un parti. E parti di kultura na unda bo ta haña un kultura dominante, na unda un lenga ta manda mas tantu ku otro òf sierto konosementu òf sierto ideanan di sierto kos, esei ta e parti kultural ku ta wòrdu kargá dor un grupo grandi. Mas grandi, si. Korekto. Anto e hopi bia bo ta haña diferensianan, pero e hende ke asha ku ta mesun kos den un hopi bia, anto e ora nan bisa bo sa nos kultura ta, nos ta bin lat semper, e ta un kultura, e ta un mentalidat. Dus bo ta haña bo hopi bia ta drecha kiko ta kultura, kiko no ta kultura i na unda hende ta saka kosnan ku ta kultural òf ku ta. un, un, un gewoonte riba nan mes of loke sea. Okay. Tin, tin estudio así documentá di, di antropológicamente di nos pueblonan? Mi la mi que no tiki limitá na Boneiru Sigur, sí, mi ta kere ku tin un hopi, vooral den tempunan, wa, último tempu no ta haña hopi kos ta wòrdu publiká tur ora mas. I depende sierto publikashon ku bo ta haña. Un publikashon ku a sali último último ei ta yama Antilliaans Erfgoed di Gert Oostindie i Alex van Stripian. Nan a duna zowel di Boneiru tambe tin un par di hende ku a skibi riba e partenan ei, pero di Kòrsou tambe nan ta purba kue e partenan kultural antropológiko pone aserka, pero hopi bia ami ta ñe mas skibi un resensia riba dje tambe. E ta hopi mas un inventario kiko tin en bes di hasi ègt investigashon. I di dos, e ta for di e bril. E ta for di e bril endémiko. Tambe bo ta haña bo hopi bia esei ta keda wa interpretashon ta keda semper na esun ku ta hasié den hopi kos, pero fo'i tempunan di di René Römer atsina di Mozaïek van de Nederlandse Antillen ke kosnan ku tabata tin ta e promé aanzetnan ku nan ta purba di kue di antropologia di skibi kiko e pueblo ta eigenlijk. Locual ami gusta ta e sambumbu bieunan di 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 Brenneker. En aunke e no ta veridico tur cos, e ta na bo sei un ciencia ke ta bai. Si, John de Pool tin un en Curaçao ke se va. El a cuminsa beschrijf su hendenan pa prome bia bo ta cuminsa haci descripcion di ken hendenan ta, con nan ta actua y kico e diferencia ta entre bijvoorbeeld Hulandes. Anto tin bia nan ta bagatelis'é paso ya de de Antilliaan is lui of kiko ta e ta un kos ku por bin bèk. E ta stigmatisá. E ta stigmatisá anto esei ta e problema e kultura paso e ta stigmatisá zogenaamd ku ta algu kultural i hopi bia kos no ta kultural pero nos ta. A nos a tum'é asina i paso nan yega skibié un kaminda òf kiko ta, bo ta hañ'é hopi bia ku religion òf mas ku bijgeloof ku e kosnan ku hende nan ta bai bisa. Ta asina e kos ta? No, ta un grupo ta want'é asina òf un otro grupo no. Pero bèrdat tin muchu tiki bon, moderno, formanan nobo di antropologia, estudionan ku ta wòrdu hasi pa nos islanan. Pero e ta un un estorbo den e hecho ku si nos tin asina tantu bon, laga mi bon konosementu, ku e ta hasi difisil pa nos desaroyá manehonan propio, manehonan ku vishon ta unda kiko ta e antiano si bo ke yama, kiko ta e boneriano ku nos lo ke mira aki kuarenta aña. So nos no sa. Nan a dici, e ta manera como si fuera cada bia di nobo nos tin cu biba e mesun historia cu mi mi bisawela biba. Sí, mi ta kere ta dos co, maneho ta un cos. So mi ta lanta tende mi tata cu el a mi pone un rato cu mi holandes a abusa di nos, mi mes a bay scol bisa e holandes a abusa di nos, awor mi ta tende mi yu ta bisa mi E holandes ta abusa. Sí, Bo bibia di nobo. No, pero si bo tin un stereotipering. Anto bo ta haña un un akuerdo ku ta bo ta weta bèrdat e stereotipering ta klòp, e ta keda biba. Anto si bo no por kontrarestá riba niun òf otro manera, esei ta e problema. Pero esei manera bo ta bisa ta maneho mester duna e parti na unda bo ta haña e diferensia Kiko e bèrdat ta i kiko no e bèrdat ta, òf lokual bo kier sa ta bèrdat pa bo bin tende un otro hende bisa bo ta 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 bèrdat. Bo ta wete? Dus, pero ya maneho ta ta moeilijk pasobra e ta eigenlijk un kos ku hopi hende ta pone bo gobièrnu pa bo maneha i lokual hopi bia nos tin mi ta kere na Boneiru tambe pero na Kòrsou tambe ku bo ta haña dos tres hende ku ta spreek elkar tegen. Ane nos a bisa, paso nan sa mion, paso nan ta e outoridat riba e tópiko ei. Ante ora bo ta bin haña ku bo ta haña diferente outoridat, ku tur tres òf mas tin diferente noshon òf òf idea kon e kos ta, pero e no ta wòrdu kargá dor di ningun maneho di gobièrnu. Sí, bo tin rason. Esei tambe nos ta topa hopi kuné. Esun ku ta, nan bisa sa un tiki mas ta bisa un kos, pero e ta kargá dor di maneho, tin bia ta kargá ni di e komunidat. Korekto. Anto òf nan ta bringa otro boi otro, en bes di nan kue e konsientisashon ei pone riba un nivel mas general. Pero atrobe eseinan ya, ami ta kere enseñansa. Ta keda e base ko di tur kos, pero si bo tin siensia bo mester por promove siensia. Anto no laga siensia solamente den man di sierto grupito, komishon, bla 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 bla, pero ègt pone, trae i toetse i wedertoetse manera nan sa bisa, pasobra e ora so e por ta siensia riba e manera ke ta. Ke ta siensia ku su ke tin su pruebanan ke ta. Korekto, ta bo ta buska prueba i i hopi bia nos ta ora bo siña historia ke kos ni bo mester pone bronvermelding òf kiko ta i nos ta un komunidatnan hopi hoben. Anto nos ta kere hopi den den herencia di di oral, historia oral. Papia ku hende, papia ku e bieunan ku ta hasi. Mi sa ku ku Boy Antoine, djis pa mi menshoná un nòmber awor aki ku nos sa. Brenda tambe ta hasié, no? Sambungu ta hasié. Sambungu tambe hasié. Eigenlijk e ta hasiendo e trabou ei riba un media mas mas bon, pero hopi dje kos wak einan bo ta haña esensia, pero. E doló di un pueblo, laga mi pone asina, no ta solamente esun persona ta papia, pero bo mester por papia di mas tantu hende i e ora e saka filtra e ora kiko e problemanan ta ku bèrdat manera bo ta bisa e makamba ta ta probechá si òf no i na unda e dies of binti of trinta of shen hendenan ta bisa ku ta mesun kos pa bo por pick point. Pa bo bisa ku ta un karakteristika. Korekto. Ante ora ei eventueel ban traha riba e karakteristika ei. Ban wak kiko si por kambia i kon nos por kambi'é. Of ku ta un kos ku natural nos mes tambe ta duna nan e chèns pa hasi kos i no unda bo por hasi. Dus bo bo por usa data ku bo ta saka for di kualke Fuente. Fuente, research. Hasi algo kuné. Obia nos no ta extraé data bon, anto nos a bini na un un akumulashon di algo en en te nan nos a lag'é. Konklushon hopi bia emoshonal tambe ori. Masha hopi, muchu mi ta kere. Esei ta un un problema grandi, pero emoshon ya e ta parti di bo pueblo tambe no. Bo ta bo ta sigui ante dus pa bo hasi algo kontra emoshon bo mester por. Contraresta cu facts. Ja. Ja, cu bon data, facts, na unda e cos mester para pa bo por haci algo ne. Si, mi por bisa den un manera fácil cu si antropologia ta e su e e ciencia cu ta studia comportacion, herencia di e hende of un pueblo. Si, e. Pa mi pone den contexto cu archeologia ki rato cu ta studia mas tanto material. Correcto. Mi por pone así? Si, pasobra bo ta haña historia ta. Ta investigá tempu. Antropologia ta investigá e interakshon entre ser humano den un tempu. Anto antropologia ta buska restonan di pasado den nan tempu, den nan konteksto di tempu. Di nan pasa den nan tempu real. Korekto. Kon indjan a biba. Kon indjan a biba, pero kiko nos por siña di nan tambe, bijvoorbeeld. Pero nos por bai asta mas leu, no solamente kon nan a biba, pero si bo wak sierto rutanan na na Kòrsou mes nos a hasi awor ku un investigashon, unda fo'i Bonam. Personan ku konosé Kòrsou un tiki, te ku roi katochi tin eindelijk un roi grandi ta kai kon ora ku awaser ta kai. I nan bo ta weta tambe kon indjannan a biba den den e kantonan ei, bo por weta nan bin bèk pasobra te nan e awa tabata bai. Di mes despues di tantu aña hendenan a traha kas bin meimei anto el a el a daña kos. E tempunan ei e ruimtelijke ontwikkeling tabata hopi diferente pero. Pues bo ta bai mas leu ku djis siña kiko na unda indiannan tabata biba òf kon e pueblo tabata zit eruit, pero bo ta weta tambe kon nan tabata usa i konosé sierto kosnan ku nan tabata hasi uso di dje pa nos mes tambe e ora sa ki ta e diferensia. E awa ku ta subi awor ki waterpeil ke kos ni ku nan tin problema kuné Ta kosnan ku nan eksperensia a kaba. Ta p'esei bo bo ta haña e agrarikonan promé ku kaiketionan a bin i kon esunnan a bai mas paden e ora den e isla pa nan sigui hasi sierto kos. E ta duna bo un noshon un tiki mas amplio riba sierto kos. Laga mi kue por ehèmpel pa Boneiru un pida kuminsá un tiki. Bo ta kue un rincon. Si. Rincon ta den un baye, den un kòmchi. Korekto. Ta sero rondó dje ku bo ta maginá bo ku si awaseru kai bon. No hende sobreviví. No mo di Ta, ta hopi bon hende ku kai, sí, pero as a matter of saying, sí, korekto. Pero kon e hendenan mes, sin ta tin universidat, sin ta tin ruimtelijke ontwikkeling, a krea afwatering ku nunka nan ta tin problema ku awa. Anto awor ku nos ta moderno, un chipi chipi awa kai, tur e reman na kabes, awa ta yena. E kos ta yena. No, einan bo ta weta, nos den antropologia mes, ta nan a kuminsá, bo por bisa ku hende ta primitivo si òf no. Ora nan a kuminsá studia kulturanan. Pero hende ta bin bèk, niun hende no ta primitivo. Nos por siña hopi biaha djesunnan e tempunan ya. Ki nos ta ke men primitivo nos ta dun'é un sabor negativo. Negativo, korekto. Insivilisá. Insivilisá. Anto einan sivilisashon por ta tambe ta un kos den hopi biaha sivilisashon no ta sivilisá. Hopi biaha sivilisashon ta juist esun ku ta oprimí. Ta tur e grandinan. Nos ta pasando awor aki na Ucrania. Esei ta otro kos. Ja, nos por wak esei tambe. Pero obvia si nos weta den, den, den geschiedenis, ku bo ta weta Egyptische beschaving, ku Griekse beschaving, ke kone. Inca, Maya. Nan tabata esun ku ta manda. Ta nan tin tur e otro pueblonan bou nan control. Ta nan tabata disidí. No, ta, no, nos a duna nan nomber ku nan ta sivilisá, pero eigenlijk nan ta e kolonisadó di mas grandi tempunan ya. Pero nos a tuma nan over son nan a lèg op nan ideanan, nan kultura, nan, nan arte, etcetera, etcetera, etcetera riba nos. Ku nos ta yama nan de grote beschavingen. Pero eigenlijk si bo wak middeleeuwen meer, het is een schande ku nos tin un beschaving manera middeleeuwen ku nos a pasa den dje. Pero bo no kòrda ku ei. No, natural ku no. Pero bo ta bo ta haña bo sierto kos bèk. Lokual si obia nos ta ripará ku hende gusta husga pasado ku konosementu di presente. Anto si bo papia di sklabitut, nan tin henter idea si, pero e kos no por, pero e tempunan ei tabata, asta lei tabata probi tuma kos, permití kos. Anto bo ta bin ku hopi fanfar i hopi emoshon, manera nochi mes ta bisa, pero bo mester wak den su tempu, den konteksto di tempu so bo por husga tempu. Anto nos gusta husga tempu. Awor nan ta masha interesante, masha interesante, pasobra nos ta husga awor aki bisa pabi ku e esklabo tabata un bèrgwensa pa humanidat kaminda un hende ta domina otro, oke. Korekto. Mi pregunta ta, den e tempu ku e ta tuma lugá, tabata tin hende ku tabata konsider'é Un escándalo tambe? Sí, no me sí, sí. Ku tur no. lanta no. pa bringa. Tabata hende ku tabata kuestioná, masha pisá mes. Eh, tabatin hopi kos kontra dje kos, pero e sistema tabata legal. Esei ta e diferensia. Anto nan por a bai kontra di dje. Hopi tin basta geschriften ku hendenan no tabata haña e kos korekto. Pero el a wòrdu, ta un grupo chikitu. Ami ta bisa ki doshen aña nan ta yama nos barbars, paso nos tabata pone nos kachó na kadena. Mi ta djis bisa. Sí. Anto por ta ki doshen aña e kos ei ta foi moda mes mes mes. No tin kadena pa kachó pa kumpra. Korekto, no tin kadena pa kachó pa kumpra mes. Pero Asina ei nos tambe ta biba den un tempu ku aki shen, dos shen, tres shen aña nan ta bai husga nos ki lo lokual nos a hasi òf kon e sistema tabata oprimí e hendenan. Por ta no tin banko mas aki dos shen aña i nan ta bisa weta kon e hendenan tabata preshoná bou di un rentebetaling pa nan paga bèk sin ku bo tin bon sa bon sa no unda tempu ta bai pero e e ta kosnan real si. Si, bo a komprende. Ok, ora mi ke hasi e stap un rato na e arkeologia ku ta mas materia ku ku aki nos konosé, nos a mira Jay Harvester aki na Boneiru koba kos, nos a mira nan a para konstrukshon di un skol pasobra tabata tin indikashon ku ta tin resto di indiana ebou. Kiko ta e kiko e arkeologia ta buska? Ok, arkeologia Arkeologia ta buska restonan ku nos antepasadonan a bai laga patras den suela. Hopi bia den laman tambe bo ta haña pasobra ántes wanneer nos tin landfill awor aki tambe nan tabata tira kos tur kaminda. Pero nos ta siña di nan. Anto nos mester respetá nan. E diferensia ta ku ántes ora bo haña algu Nan ta para henter e lugar ei ante e ta wordo uitgeroepen ko ko un monument of un conserveringsgebied of loke sea. Anto esei si den arkeologia moderno via Tratado di Malta esei a kita. Nos mester kuminsá registrá kos. Anto esei nunka nos no sa hasi. Pero no deklar'é santu mas. Hoeft niet per se, depende kon uniek e ta. Ami semper mi ta hasi wega pasobra nos nos ta hasi hopi na Kòrsou. Anto na Kòrsou tambe nan ta bisa nos sí, pero kòrda boso a haña algu, kòrda nos a haña algu, anto boso ta para e bou di, mi ta bisa no, ta ègt un dinosauro mi mes a haña, òf un kos hopi unik ku nos no ta haña, pero eskavashon ta e último kos ku bo ta hasi kasi komo antropologo, e ta zona straño, so esei ta e idea, pero si bo bai desaroyá kualke tereno, Anto bo bai buska den bo archivonan ki bo tin, bo ta bai buska den bo orale geschiedenis den bo tin, den verslaggeving ki bo tin. Si bo tin tur e kosnan huntu kaba, mi por bisa bo delantá esaki tabata un, mi ta djis bisa, un plantasje ku tal, tin sinku pos riba e kos i tabatin un begraafplaats, hoogstwaarschijnlijk e promé kas tabata kinanan. Bo por Si hasi, bo registrá. Si, si bo por hasi un rekonstrukshon di henter e partenan, anteori bo por bai sinta, ke desaroyadó bisa wak. E partinan ki nos ta haña ta hopi importante pa bo Konservá. konservá. E partinan ki nos ta registrá nan, pero bo por hasi algu riba dje. Bo por hasi nieuwbouw òf oudbouw. Tin mag, pero bo mester registrá e oudbouw, GPS, pasobra aki doshen aña si nan ta gana di buska e oudbouw atrobe nan por haña e bèk. Si e no ta stroba, si bo. Fundeshi no ta strob'é o loke sea, mi ta bisa. Pero nos a registrá i rekonstruí lokual tabata pasado. Si bo wanta desaroyo, bo ta choka. Dus desaroyo mester tin e idea di wanta tur kos pasobra ta pasado e ta, e ta bai. Mi ta duna un ehèmpel total diferente pero e ta bin bèk riba hopi kos di herensia. Na Kòrsou bo tin e kultura di kai òrgel. Pero e ta wòrdu kargá dor un grupo masha chikí. Un grupo ku ta hopi bieu kaba, bo por bisa. Di edat. Di edat, korekto. En base den hubentut? No. Paso e sistema ta bieu, pero anto den kai òrgel mes, den fiestanan tin un style di kultura, komo ta bisti, komo ta komo ta puntra e señora pa balia, etcetera, etcetera, etcetera. Pero e traspaso no t'ei mas. E muzik no a wòrdu inkorporá den kos moderno. Si bo haña un mucha yòn ta kue un sample di un kaiòrgel pone den un muzik moderno, esunnan ku ta batié promé ta esunnan ku ta wanta kaiòrgel bisa no ta kaiòrgel. Pero si bo no tin desaroyo, e ta muri. Anto e ta bira e ora un dode cultuur, pasobra e no ta existi mas. Anto si bo wak den muziek cubano, mi ta duna un muziek como ehempel, tende e montono bieunan ke sonan tei. Pero tin yen style moderno tambe ta wordo toca, pero juist nan mester di esun bieu pa nan por toca e moderno. Pero si bo bisa bo no tin mas di toca e moderno, e bieu ta muri. Anto esei tambe tin ku desaroyo di bo siudat. Bo siudat, bo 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 isla, hendenan ta krese, di mas hende ta bin seka, etsetera. Al final bo mester por desaroyá pa bo bai ku tempu. Ban ku un diskushon ku tin aktual, Bolivia. El a lanta ku gobièrnu ta firma un karta di intenshon. Hopi diskushon rondó dje pasobra e ta koridor, e no, tur kos tan sientífiko ku ta, e tin hopi biodiversidat, etsetera. Kiko mi sa hasi den un kaso asina? Mi ta bisa kiko abo. No, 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 mi ta, ami ta bisa, si, e diskushon ei, pa promé e ta, bo mester privé, tereno privá, mi a komprendé. Dus esei ta unu kaba. Hopi lei, bo na Kòrsou mesun kos, nos no tin un lei di patrimonio. Nos tin un lei so ku ta protegé nos herensia ku ta monumentenwetgeving. Mi no sa kon e ta na Boneiru, pero mi sa na Kòrsou. Si, e ta un lei bieu di Antias? E ta un lei bieu di Antias, si. Anto Boneiru tambe lo tene, pero e ta pone plak su tras bes. Pero un monument, pasobra ta monumentverordening, un monument ta un Onroerend goed. Sí, ta un edificio. Un edificio, pero bo por tin archeologische vindplaatsen ku tambe ta wòrdu benoemd ora di monument. Na Kòrsou bo tin EOP, ku ta e ontwikkelingsplan ku nan a bin, ku nan a bisa natuurgebied wel of niet donde e ta wòrdu ontwikkeld. Aki nos tin ROP. ROP, dat kan tenminste un plan mi ta suponé ora. Ku ta indiká unda bo traha kas, unda bo traha industria. Dus einan bo ta keda, si e kai den e plan ei, wak juridikamente. Bo por hasi kiko bo ke. Nos komo antropologia ta bisa, promé ku kiko bo hasi, hasi bo research riba nan. Kiko ta e herensia Ku bo ta bai topi. ku bo ta bai topi nan. Una bes bo hasi herensia, ante ora mi ta bai traha ku data, nos a papia esei. Kiko ta herensianan ku mester wòrdu hasi si òf no? Anto si eseinan tur ta den kaart, ya, bo ta bai bèk na e kos, ta grond e mester wòrdu ontwikkeld, e tin su doño, etsetera. Asina e leinan ta preskribí i tin mag. Te ora bo ta bin na un Ya, akuerdo kiko si, kiko no, i te nan no bo tin gana di bai, pasobra eseinan ta, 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 that's eilands i, i that's, that's. Ta nan ta disidí, porque e, e, Al- e ta bira maneho e ora di, di. E ta bira un maneho, wa, tur kos ta kai bou e maneho, i esei tambe lo ta kai bou di un maneho, so al final ta nan mester duna bouwvergunning riba, riba hopi kos. Dus esei Pero lo bo cual no ke por cambia. lei pone den negatieve zin. Si nan no duna bouwvergunning, E ta crea posibilidad cu e doño, e desaroyador, ta bisa tene, pero di ley cu ta stroba mi aki ta abo ta ta willekeurig, abo dicidi cu mi ta mi tin maki tra akinan. Unda bo tin ley ta bisa mi tin. No, mi ta kere e bandanan si cu cu gobierno por bisa kico si kico no riba cierto cos. Mi ta mi ta kere y atrobe manera mi ta bisa tin tratado, tin un tratado di Malta, di Valletta. No, no, nan ta bisa bo por desaroyá pero bo mester hasi e research promé. Anto e research ei obia mester wòrdu pagá dor di esun ku ta desaroyadó, e e desaroyadó, dus no gobièrnu. E ta skohe su mes investigadó tambe? Eventueel e por, e por eventueel si. Esei ta atrobe en samenhang ku esun ku ta duna e pèrmit naturalmente i komo ta hasié. Ante einan bo por saka afó Kiko si i no? Mi ta kere keda sin bisa ku bo no tin mag di desaroyá, anto e ta sona straño lokual ami ta bisa komo komo hendenan di kultura, bo no ta bai gana nada. Bo ta bai gana tegenstand so, mas tegenstand i i un dia e ta krese anto e ta e ta eksplotá. Nos tene na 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 Kòrsou na Oostpunt. Ke desaroyá pero un parti bisa ku no op den duur. E ta bai wòrdu desaroyá tòg. Dus, si e ta wòrdu así, ban hasi e ònderzoek, ban saka bo kos, ban papia ku pueblo mes kon ku bo tin gana di hasié, den ki forma, ki nos ta reskatá, ki nos ta reskatá, kuantu por shento sí, kuantu por shento no, i bin na un un konsenso laga nos pone asina i kiko por wòrdu hasi. I i kon e ta bai i reskatá so paso tur mi ta djis bisa paso ta un kos bieu tin ei riba na un landhuis anto no un ta esei so nos mester por komprendé dikon e landhuis tabata pará riba nei ki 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 sorti kultivashon tabata tin riba nan kiko original tabata tin ki kasnan tabata tin ki hendenan tabata traha riba dje i pakiko nan tabata traha riba dje i si bo sa tur e kosnan e herensia ku ta sali for dje for nan e herensia imaterial. Pone bek riba un of otro manera pa hende bin bishita, pa hende bin wak ki ta kiko, pa e bai enseñansa bek, pa nos siña ta pakiko henter e luga tabata tei i pakiko antes hendenan a desaroyá i ken a biba riba nan. I si tin indjan riba nan, nos ta bai riba indjannan, si ta kolonial so, nos ta bai riba kolonial. Si tin saliña bieu, nos ta hasi riba saliña bieu, si tabata tin kosecha di sierto kos, nos ta hasi esei. Eseinan ta. E idea pa e lugá bo por sigui ku desaroyo pero wanta bo herensia na bida. Anto protehá herensia so dor di no desaroy'é mi no sa si ta protekshon ful. E e ta no mishi. Boneiru Boneiru a skohe fi aña setenta nan di difunto Miguel Puriey. El a yam'é Crece sí, pero pa conserva nos naturalesa y nos cultura. Antes ei mester Awor tuma lugar. Hulandesnan, Tweede Kamer ta corda mi mes tabata den politica, el a bisa mi, bisa nos den un plenair, splica mi con bo ta desaroya anto bo ta conserva. E ta, e tabata sintié como, nan ta sintié como, e ta contradici otro. Bo ke bay core, bo ke bay core auto, pero bo, bo ke mata e burico. Correcto, no, sí, wa, pero mi ta kere conserva nos ta wak hopi bia no mishi. Antes esei no ke ben no mishi. Conserve ta algo ku mester keda biba. Anto bo mester hasi algo ne. Anto nos ta bisa, obvia bo ta haña terenonan tambe. Ku hendenan ta bisa, Bo tin mas di mishi ku nen. Ban hasi research, pasobra e ora ei nos sa ku ki nos no tin mas di mishi, pasobra hopi bia nos no sa mes. Riba e tereno mes ku ta wòrdu papia, mi no sa mes si nan hasi onderzoek. I kiko tin, i ki a wòrdu registrá, Mas kiko un no. portret ayera, por ehempel, ta bisa, pa duna un ehempel, so nan ta sa ku ta bin mi programa, nan a duna dos portret, un before, tabata kaminda nan ta mustra e e e e muraya katibu. Aha, si, e trankenan. Si, nan ta bisa ku e manera ku e meneer ta bai hasié no ta kuadra ku nan mester tantu nan a menshoná nòmber di un un oriundo boneriano, Michael Newton, ku a bisa tene e manera ku e meneer ta drecha e murayanan e ta kuadra ku e kriterionan. No, e momento santa ki soort di tranke tabatin. Bo tin esunnan ku tabata afscheiding of bo taña sierto sakadónan pa wanta sierto awa ku e tabata bai si korekto. E piedra bo ta usa. Dus atrobe si no tin investigashon nos no sa nunde ta bai i mi mi ta duna otro ehèmpel na na Kòrsou mes nos tabata bezig ku un par di baki indigo. Ku tabata kultivá antes pa blauwstof ke kos ni. Ta kis ta yuda? Indigo, indigo um, un mata, no? Mata, si. Anto nan tabata saka e blauwe stof uit dje. Anto nan tabata bai den baki, anto nan tin ku seka op den duur pa bo haña e konsentrashon mas grandi. Okay. Pero nan tabata ke nan tin gana di konservá nan. Te kosta sèn. Te ora ami ta un advokaat van de duivel atrobe mi ta bisa, pero konservá so ban papia di e industria di indigo. Bala te bek lo di papia. Pa si, paso lokual so ta wòrdu hasi atrobe bo ta bo ta konservá solamente lokual ta bisto. Pero e sabiduria ku ta den e pueblo ku ta parti kultural. Esei bo no tin gana di tuma seka. Ban tuma e seka, ban wak kita kiko pa nos por komprendé kiko nos nos bijdrage ta riba e totalidat, riba e parti. Anto esei ami ta kere ta mas un maneho di kultura ku wanta kos, anto e no tin mas di desaroyá. Pero esei bo ta hañ'é pasobra bo tin divishon atrobe. Korekto. Un ta mira nos patrimonio, mi mi pa mi usa e palabra grandi, No, e no, e paraplu, nos ta pega bay dje tur e ingredientenan, kultura, historia, No. antropo, kada un ta un, na mi manera, un un rei, reino riba su mes. Korekto. Anto einan si mi mester bisa e ora bo mester bay maneho bek. So maneho mester por carga e cos nei. Y si bo wak e bon, hopi cos di desaroyo, manera Bolivia ta cay bou di ruimtelijke ordening. Sí. Pero ta henter un otro ministerio, bo por bisa, of departamento, na Boneiru, cu onderwijs y cultuur. Sí. Ke bo sa ta su koe banda onderwijs bo sabi. Anto e agricultura nos mes mi ta hari paso nos tabata papia un bia di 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 saliñanan ku tin na of of zoutpannen manera nan ta yama na Yantil. Si. Nos tabata e ten hunei ku minister na na mesa nos ta papia sierto kos e di si paso e zoutpannen natuurgebied kik natuurgebied komo ke men si paso tur e paranan ku tin e gana flamingonan. Pero ta ken a traha zoutpannen ei ta cultuurgebied. E di no ta natuurgebied. Anto papia paso. Coeficiente. Si, paso henter e cultura ta cay den henter un otro rambo naturalmente, seca nos ta Carmabi, seca Si. nos ta Stinapa ainda, Stinapa. etcetera. Anto teinanan pushi, anto nos ta no, ta cultura teinanan. Naturalesa neem over. Danki Dios naturalesa neem over, pero ta Culturalmente e cos ei ta. Ta hende a trae salida. Correcto. Dus si bo tin gana di bai haci kico bo ka, nan tin gana di conserve como natuurgebied. No, conserve como cultuurgebied. Paso e zoutwinning, vooral na Boneiru, pero tambe na Kòrsou, tabata un importante un cos, pero nos no tin nada skibi den dje, nada den un buki skol. Na drechi kiko zoutwinning tabata ta ku ta e pilar di ma ma pisá ku tabata tin den e islanan akinanan tambe pero tambe den parti sklabitut ku tabata e trabou di mas duru ku tabata tin i mas kruel. Anto esei bo ta tende no si anto einan nos problema ta pasobra nos ta lubida pero nos tin gana wanta un landhuis na bida pero Inter e otro cosnan nos ta lubidé. Ki a pasa rondó di landhuis? No era No, ante esei ta. Ke yaya ku teta kuida yuye. Bijvoorbeeld ku tin ku. Ta p'esei el a siña pa. Ku bo ta haña den segmentonan ke kos ni ku ta e doló. Awor e promé ku programa kuminsá nos ta papia di bintisinku aña Willemstad na Kòrsou ta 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 den Unesco World Heritage. Pero e hende no ta para ketu ta ken a traha tur. Handelskade ta obrero. Den mi mente ta parse manera den makamba bini Amsterdam entre. Correcto. Paso no mi sabi ku ta e yu Kòrsou òf e katibu lo entre. E katibu lo a trahe huntu ku e liber paso e fishi tabata den nan man. Nan tabata e pion, nan tabata ku e cement, nan tabata hasi tur kos. Mi tambe traha mi kas, pero mi kue ni un piedra, mi cementer, nada, nada, ni un bentana mi no a pone den mi, den, den mi kas. Pero, anto, si bo lubida e kos ei, bo ta, bo no ta sinti bo verbonden mas na inter e kos. Dus, ki ta pasa? Nan ta hasi yen fiesta rondó di bintisinku aña UNESCO, pero e pueblo mes no ta kargando e koi. E ta afiná ku. No, i nan ta bisa e ora ei, ta Fiesta de Macamba. blanco. Es correcto. Fiesta colonial. Correcto. Paso, bo no ta wordo envolví den inter e parti y Pero, por e ejemplo, traspaso tampoco no te. Mi mi ta kere mi por mi por transportá kos na Boneiru tambe, pero ta bai pa esaki. E pida ku baka e bisi. Tin dokumentashon, no mi duna un ehèmpel. Pa traha handelskade ta tin mester, mi duna un ehèmpel, ta tin mester kuatershen pion. No. Mi ta kere, wèl, si bo bai buska, bo ta bai dig down deep si. E idea ku nos mes a bin ku ne pasobra nan a puntra nos ki bo ta gana elsa mi di oke mi ta gana papia di sklabitut den den siudat. Ta keda ketu. Dikon bo tin gana papia riba e koi? So nos tin e noshon ku ku sklabitut tabata riba plantashe so, pero den hopi probabilidat tabatin hopi mas hende esklabisá ta biba den siudat. Ku pafó e siudat, pasobra nos no tabatin plantashe ekonomi sigur no na Kòrsou. Ta un par di plantashe por a wanta na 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 pero sobrá tabata den siudat. Ta handel tabata tin, tabata kiko, tabata esei ta pakhuizennan nan ta etcetera etcetera. Nos tabata overal havens, korekto. Dus hende pakhuis si. Dus hopi Kos nos no ta para ketu den dje, anto el a kuminsá biba un mesun bida. Dus awor aki si hende papia di sklabitut, nan kier solamente esun ku ta ku chapi riba Riba kunuku. Riba kunuku, pero nan no ta pensa mas ku ta schrijnwerker, un hende ku tabata hasi palu, ku ta traha krul den den peña gebou, ku pone bentana ku glas ke koning ku ta por a samenter. Pasobra e no ta nan noshon mas. Nan kier sa ku ta De chapi so e tabata, no, tabata hendenan hopi latino ku tabata hasi i sin nan e hulandes no por a desaroyá. Paso ta arbeider e tabata ta, un un werktuig manera nan sa bisa, un gereedschap, un instrument pa bo yega na unda bo tabatin ku yega. Antes ei nos a lubidá, pero nos no a duna esei bèk na nos tampoko, pasobra nos a buska bo identidat, awor mi ta mi ta bin tira e palabra. Ku no ta e hende esklabisá urbanisá. Bo tin gana di ta mas serka di bo rais posibel. Anto esun ku nunka no a bin stat, ku no a wanta nan mes na regla di stat, ku ounke e tabata kome pafó, mester a kome segun un kashet di e shon, esei ta muchu modernisá, laga mi pone asina. Dus nos a buska esun mas leu posibel para mas serka di su rais pa nos bisa esei ta e. Pa identifiké bo kere. Korekto. Komo e katibu. Komo e katibu Siendo ku tabata tin. E punto ta den e katibu. Ku no ta atrás riba nan si mas komprendé. Ba es anto mi ta kere wanta kosnan komo ta rekonstruí bo historia i kon bo a haña bo historia semper. Fo'i fo'i bo mes. Anto ki nos ta hasi kuné? Bosnan, hóbennan, e bo mes ta un di nan ku baka bai Danki. studia. No, bo den sentido ku boso ami di basta edat. Pero ta bai pa bosnan ta e generashon ku a kuminsá buska datos etsetera. Nos yo pida ku nos a pasa pa bisa nos pais ta hóben. Pero paki bai dilanti nos no por keda hasi mesun eror. No. Paso ata awor tin manera di akumulá datos di manera moderno pa hasi etsetera. Bosan ta kinan pa un konferensia. Entre otro, ta e kos aki nos ta papia riba dje den un konferensia asina? No. Kon ta sigui desaroyá? No, mi ta e akinan nan den ku dos, dos, mi ta pa nan full, pero unu nos mas sinta ku ku diputado akinan nan mes pa nos wak kon nos por implementá Tratado di Malta. Mi mester bisa Boneiru ta kana dilanti riba tur isla den Karibe na e momento aki, riba e partinanan. Aña pasá el a wòrdu entregá ofishalmente i awor aki m'a sinta ku diputado mes pa e kos i si e yega asina leu i boso tin un sekretariado ku ta bai ranka esei, Mi ta kere echt waar Boneiru ta kop en schouders boven hasta Kòrsou uit, sí. Paso nan no a implementá e tratado, terwijl e tratado ta firmá basta hopi aña kaba. Um, dus einan nan ta traha, bosan ta traha spronga, anto p'esei nos ta akinan nan tambe. Ki ventaha di korto e ta? Ok, e ventaha ta ku bo mester kuminsá hasi investigashon promé ku desaroyo di tur kos, bo mester hasi esei. Dus den tempu kòrtiku bo por haña masha hopi historia ku nunka bo no tabata haña promé ta wòrdu hasi. I e diferensia ta ku esun ku ta desaroyá E tin ku paga. Ok. Dus e verstoorder mester paga e e partenanan. Anto antes nos ta warda pa gobierno duna nos beka of kiko ta pa nos hasi un onderzoek of sèn. Anto awor aki tur e terenonan ku mester wòrdu hasi, si nan kuminsá hasi den korto tempu. Bo tin Bonaire en kaart. Bo tin Bonaire en kaart. Nos a traha un un waardekaart tambe pa Boneiru, nunda riba GPS pointing bo por pone tur kos ku tin. For di wesu ku baña te ku pos, te ku dam, te ku edifisio bieu, nombra lokual te tranke ku tin loke sea bo por hasi, bo por pone eseinan den kaart riba e kos. Awendia elektronikamente nos por bai digital, nos por hasi kueba tambe, rotstekening, etcetera. Bo por hasi kos ei i duna nan su tempu. Dus den un desaroyo ora bo por bai wak i atrobe si nan a traha un kas riba un lugá grandi i nan a traha kas unda no tin nada aki dies aña por ta nan ta bin ku un petishon nobo pa traha mas kas. Una bes e kos ei bai hasi e registrashon una bes e onderzoek te e datanan te bo por bisa te ainda bo san por traha e kas ni pero no einan. Mas banda dje, dus pa bo no hasi atrobe aki binti aña, bo Mesun por eror. Korekto, esei ta e idea tambe. Dus p'esei nos ta kinanan, nos t'ei pa un un protokòl ku nos tabata tin kaba ku gobièrnu di Boneiru pa duna advis riba sierto kos den ken ta bai. I e ora ei tambe p'e Erfgoed Academie. Pero e Erfgoed Academie ta kada dos aña nan ta tuma lugá i esei ta sali mas ègt for di gebouwd erfgoed. Herensia Herencia monumental. Monumental. Mucho bien. Pero nan ta duna si ehempel di bijvoorbeeld Karpata ta den. Mm kiko cierto desaroyo por ta pa nan por hasi y no solamente wante bieu pero ki nan por hasi ke nobo. Dus den e parte nei nos tin un rol si. Ok. De, de, pesey mi ta na Kòrsou pero e no ta riba antropolo eh, sorry na Boneiru pero esey no ta direct. E parti ku nos ta pa e e e kos ei. Dus nos ta ei pa pa skucha. Ok. Yo oyente di. Oyente bo ta lia. Nochi bon tardi bon tardi bo tardi tambe. Um, nochi topiko tin masha hopi importancia mes. Anto pa mi ilustra algo mi no sa si abo y tambe invitado por um, toca un parti riba dje. Ta e asunto di nos indiannan aki na na Boneiru, cual a wordo mena a lanta den den grot, den den cuevanan y nan a biba den mondi tambe. Pero por ehempel bo duna un idea, bo tin na Aruwak cu tin un muestra di indiano cu ta biba den tent cu no ta e caso aki nanan. Mi ta bisa cu ta esey ta birando historia pero mester tin instancia cu ta corigi esakinan. I maneho tambe, pasobra e por, mi ta bisa ke ta, pero e por bay kana biba su bida, anto ku kere ora ku e historia tabata asina bèrdat. Kaminda ku ta totalmente no di akuerdo, no ta kuadra. Anto mester tin instansia ku ta trese esaki rèk bisa kon si e ta ta ku nos indiannan ke na biba den mondi i den kueba. E ta masha peligroso mes, e ta tacha tur kos. A kapta. Danki pa bo kontribushon. E ta bèrdat, e tin un stereotipering tambe ku tin bia nan ta papia di indjan, bo ta yen yen hoofdtooi ke kos nei ku ta indjan di Merka ku nan tabata ta, anto di mes e kos ta diferente. Nos por bisa si ku riba e isla nan tabatin e indjannan akrariko ku ta ègt prehistori, nan tabata biba mas banda e kosta i despues bo ta haña indjannan Aruak. Kaiketio, manera nan ta bisa, ku a bin, pero esei tabata hasi landbouw, dus nan ta semper un tiki mas paden, paden di land. Nos tin despues ku nos. Anto esun promé bo bisa esei nan ta la misma Aka nan tin nòmber, nan no tin No, pero nòmber. nan ta piskadó? So ta kantu kos. Nan ta verzamelaars, piskadó, etcetera, si. Anto esun nan Anto esei nan tabata biba den kueva. Aha. Anto e indjannan Arowaknan, Kaiketio, clan di Kaiketio, nan tabata biba mas paden, pero nan tabata tin kas di palu. Ah, no tent? No, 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 tent si no, nan no tabata waving. Un kas di palu? Kas di, di, no palu, bara ku, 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 maishi, ke kos ni. Nos tin tambe obia nos ta papia di cierto influencianan, no? Un cierto momento den tempo nan a kita hopi di nos pueblo indigeno. Pero den. tempu di kolonisashon nos a bin haña yen indigeno bèk komo trahadó den kas bla bla bla. Anto ora hopi ya nos a papia di Wayuu ku ta eigenlijk di Colombia i di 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 Falcone i tambe di di Venezuela ku tambe ta Aruaka stam pero e no ta Caiquetio clan e ta di e otro clan di Wayuu. Anto nos no sa masha dice esei pasobra esei a bini den un tempu ya ku no ta bo indigenonan original pero nan ta indigeno di otro lugar ku a bin bek si i ku tin e mesun kultura. Importá òf di boluntat? No, importá. Importá. Tambe pasobra nan tabata bin si no awor aki mes nos ta papiando ku Rio Hacha di La Guajira den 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 Colombia i tabatin hopi trafiko i merkansia ta bai bin i nan tabata e wayunan tin nan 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 ta i nan tabata trese nan komo ama de kasa ku ki kiko nan mester limpia kas nan ta obrero dus anto nan ta bin ku nan parti kustumbernan bek ku por ta nos a neem over pero nos a keda pegá na indjan. E hopi hende ke hasta ta un indjan so tin kabin nos esanan ku ta kai kitiyo kla arwak. Anto bo bisa nan mes tin esun agrariko promé ku nan mes nan ta manera ok mi no dus nos mester siña i indjan tabata biba depende na unda pa bo sa esunnan den kueva esunnan ègt prehistoriko. Ku nos no sa eigenlijk nada dje, ni na lenga, ni unda nan sali. Nos ta gaat ervan uit ku ta Venezuela na aki mes, pero ta hopi miles di aña promé ku e. Precolombiano. Korekto. No sé, oké. Maar pero e manera e meneer ta bisa, ken tin ku ken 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 tin ku hasi e e e pidi? Ya, e sabiduria t'ei, laga mi pone asina, pero mi ta kere esei ta lokalmente nos mester wak. Hopi hende no ta, e ta e ta sona straño, pero hopi hende no tin interes mas den indjan. So nan ta bisa ya, tin un pueblo, tin un arubiano por bisa hopi mas ku esei ta su liña direkto, anto el a kohe komo identidat. Pero hende ta bisa ya, pasado i nan no ta wòri mas. Mandante di mas. Oyente bo na liña. Oyente bo na liña. Hallo. Papia bo. Sí, mi ta papiando, sí. Bon tardi. Bon tardi. Aha. Ta Lilian de Geus, Dimitri. Hey, Lilian, kon ta? Na Boneiru. Danki. Mi ta yama pasobra dis pa kòrda ku tin e parti di historia di e indiannan ku hulandesnan a koe fe Merka bin trese trese Boneiru. Bo Antoine tin tur e storia einanan. Anto tambe ta asina ku dje Visser a hasi hopi investigashon tokante di e no solamente e hecho ku nan ta e ta e kaiketio ta e tipo di indian pero Arawak ta ta e idioma ku tur ta papia. Dus den First Bonaireans bo ta haña e historia ei. I tambe tin estudio di papiamentu e idioma mes kon Indjan, idioma indjan tin hopi influensha den kon nos ta papia i tambe nòmbernan di nos flora i fauna. Por ehèmpel, chogogo mes ta un palabra indjan. Asina nos tin hopi mas kos i tambe kon nos ta papia na papiamentu ripití kos ta un di e formanan tambe ku indjannan tabata Komuniká ku otro. Si komuniká ku otro. Esei historia nos tin. Nos tin tin investigashon si hasi. Bon. Danki, nos ta mira otro. Danki. Oké, Lilian. So, berdad, mi ta kere, wa, palabranan indjan, kunu, kuliwana, etcetera, etcetera, ta, ta kosnan konosí ku ta berdad di indjan, prosedente indjan, ku a keda. Berdad, tin hopi kos skibí i hopi onderzoek a wòrdu hasí. E problema ta, si bo no investigá bo mes, bo no ta yega yun kaminda, pero si e ta wòrdu kargá dor di un maneho pa bo hasi e kos ei komo un parti de facto di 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 un patrimonio di un patrimonio esei ta e vraag. Den un museo caminda bo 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 tin bo bo tijdlijn. Ta toevallig ayer mi ta cana den den museo Terramar un rato a worde pone un tijdlijn riba hopi cos mi ta weta artefactonan cu ta bin bek ma nos a stel nan voor tambe tin hopi mas artefacto di Boneiru mes cu por bin bek Boneiru riba cierto cos dus Mi ta kere ku tin, pero atrobe ta maneho i kon e Lilian mi konosé shen aña, bon mi ta overdrijf e kos, pero no sa di kiko tin. Pero hopi a ora bo papia ku vooral hubentud nan no sa mes kiko tin. Anto bo ta haña yamer pasobra bo por bisa nan wak tal i tal buki, tal i tal kos a wòrdu skibí, tal i tal kos, pero E no ta biba. E no ta biba, korekto. Si bo mes no buska. E no ta biba. Un minuut. Semper a intriga mi, pa antropologia por duna mi contesta. Con por ta posibel cu tres barco di Colombia, di Colon, caba Santa Maria, Nina cu Pi, Ta tres a yega costa di Merca fe ariba na Alaska, te na Vuur Eiland bou, mata tur injan, pasa bay den mondi bay cue tur e lugar. Ta kia pasa? Nan bay den mondi, nan conoce. Ja, esey, bo sa hopi hende ta bisa cu ta. No, e no ta klop. Wak, mi ta kere hopi hende ta bisa tambe nan wete blanconan como Dios ke kos ne, etc, etc. Wak, tin hopi kos. Nos, Malesa? Nos tur a tende den Gran Manaure. Ta kese? No, mi tende tur kos. Nunca den Gran Manaure, nunca bo sa tende den Manaure, e chief Indian di Arawaknan. Ok. Nos ta kere e sistema ku el a wòrdu omschreven ta dor e europeo kon nan tabata weta nan reinan. Si di bèrdat Manouri tabata un hende ku ta sinta riba un trono ku ta rule and deal, no tabata e kos. Bo ta mande? Dus nos mester kambia nos manera i nos a bisa tambe nos mester kambia e narativa. Paso nos tin un narrativa hopi bieu ta traha kuné, ta biba kuné. Mi ta bin bek ku bo elke dia. Shownan danki, Secretario Dimitri. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.